и стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа, и лахьти чу виллинчул тӀаьхьа, валар а дицлой, массо а хӀума а дицлой, вай юхадогӀу оцу адамангахь долуш долу хьал муха ду аьлча. И адам дӀасакъастале церан мачийн лар хезаш, ши малик догӀу цунна оцу лайна. Дала декъал дойла вай и де. Хьан Дела мила ву олий хотту хьалхара? Сан Дела АллахӀ ву-кх. Хьан дин хӀун ду аьлча, فيقول ديني الإسلام, сан дин ислам ду-кх. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ И шуьга ваийтина волуш волу къонахчун цӀе хӀун яра, элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцург? فيقول: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дала ваийтина элча Мухьаммад ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла жоп лур ду цо. فيقولان له: وما علمك؟ Хьан Ӏилма хӀун ду аьлча, فيقول: قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. Шен Ӏилма хӀун ду аьлча, Дала доссийна долуш долу Къуръан ду-кх, ша и бакъ дина-кх. فينادي مناد في السماء, тӀаккха аз догӀур ду-кх: أن صدق عبدي فأفرشوا له من الجنة وألبسوه من الجنة وافتح له بابا إلى الجنة. ТӀаккха кхайкхар догӀур ду-кх оцу шен лайна ялсаман духарх, духар духа цунна. Ялсаман чуьра мотт билла цунна оцу каш чу. Ялсаман неӀ хьаелла цунна олий. قال: فيأتيه من روحها وطيبها ويفسح له في قبره مد بصره. ТӀаккха оцу ялсаман чохь, оцу лахьти чохь ялсаман хьожа хьакхетар ю цунна. Оцуьнан каш чуьра, лахьти чуьра дӀа неӀ йоккхур ю цунна, ялсамане хьагур ю цунна. НиӀматехь хир ву иза. Оцу ялсамане хаза хьожа хьакхетар ю цунна, цуьнан ниӀмат хьакхетар ду цунна. ТӀаккха дукха хаза юьхь йолуш, дукха хаза духар долуш, цхьа сурт догӀур ду цунна чу. Цо эр ду цуьнга: «Хьо гича а хаза а хеташ долу, хаза сурт долуш долу, кхаий долуш долу хьо адам, хьо мила ву алахьара ахь шега», олий. «Ша ахь дуьнен чохь йина йолуш йолу дика Ӏамал ю хьуна», эр ду цо. «Ша ахь дуьнен чохь йина йолуш йолу дика Ӏамал ю хьуна, кху чохь кхин гӀайгӀа, бале бац хьуна». ТӀаккха цо эр ду: «Кхай везан Дела, сиха хӀоттанехьа и къематде, я АллахӀ, оцу ялсаман чохь долчу ниӀматега, шен доьзалш цхьаьна а кхеташ, шен безачаьрца цхьаьна а кхеташ, и къематде сиха тӀекхачадехьа шена», эр ду цо. Собаре хила, эр ду цуьнга.